Saluton, odio mi decidis montri mian visagion ancao dum la antao medito, char tutte hazarde mi estas en bella circauajo, kai mi devas diri che mi lernas giui la malgranda in momento in della vivo chiam oni rencontas interessa in homo kai hodio mi rencontis du interessa in homo rilate al laboro sed mi diru male al antau covime poco nun la amusa in a unidiru exter labora in momento in homo e generale giuas pli profunde che pli esplicite kai tion mi ege shatas kai mi volas diri che tio shainas al mi bella novaggio en la generala cutima sento kai mi estas rigardanta la canalo kai mi volas montri gin al vi do mi montros ci ja kai do Dankon, restu con ni. Non ni comenzos con mediti. Coran dankon, ca gis morgau, morgau mi de nove montros ion normale. Cai se vi shatas quelcan experimento in cion mi faras, char mi faras shangioin, ciu tage, bon volu, commenti, rimarchi, doni informon al mi, char quel foie mi tutte hazarde scias, oh mi sequas fin, cae mi sis nenion pregi, non volu fare tion. Dankon. Cae restu con ni, cun meditu, cun ni. Saluton. Kai bonvenon al nia nova Zamenhof medito con nova formato. Mi volas legi con vi quelcain vortoin el gazeto articolo el La Esperantisto iaro 1891 en kiu Zamenhof parolas pri propono de Grabowski la dua Esperanto parolanto post Zamenhof mem. Pagio 101. Supre. Ni dividas cun nia elegantoi ancora o quelcain aliaen consiloin ricevitain de niai amicoi. Signoro A. Grabowski proponas fondi negrandan accian societon por el donado de vercoi en nia lingvo. La propono estas tre bona, sed l'asperto montris al ni che ne tiel baldau ancorau ni povus fondi ion similan. Se ni nun volus gin provi, ni havus nur malagrablajoin cae nenian resultaton. Tial, ni ne prenas sur ni la iniziaton. Tamen, ni pressas la consilon, cae mi pensas che tio esas ni apresas la consilon, char eble aliae amicoi de nia afero volos gin provi cae estos pli felicei ol ni attendas. La celo de la el tiro estas agnoski la bonetson de la ideo de Grabowski, sed concedi tempon al simem antau ol effettivigi la proponon.
kai nisias pro postai articoloi che existis clopodo do fare di una action societon. Almeno teorie do la Zamenhof estis sincera. Mi shatas la stilon ci tie. Char Zamenhof ricevas la consilon, la suggeston boncore, char li consias pri la buona intenzo. Poste li diras tutte razie, kial gi ne estu effettivigita. Tiam, che poste simple diras, char la fero sos bona, ni vidos estontezza. Kai dankas pro la consilo. Do, estas bona maniero, lau mi, por diri ne al io, kiu alvenas en afero. Kai tio estas, ni diru, capablo, kiun mi taksas tre grava, kai ankaŭ tre rara en la esperto de mia vivo generale, de do ne nur en Esperantujo, sed generale, kaj ne nur rilate all'Esperanto. Nu, ĉu ni kapablas diri bone ne al io? Estas io kiun ni devas lerni, kaj ni signifas inclusive de mi. Cae eble ci tiu altiro la vercaro povas helpi nin pripensi cae primediti tiun aferon. Dankon pro via atento, cae ciel ciam, gis morgao, cae antauen, sen fine.